Pethuel BCD News Entute Navekun Chibai News Simtu Vungai Kim Philippi Group Tanchin Tom Kimte Pethuel BCD in Annual Day Zangding Wana Satak Zukziakin Guitero Ta Hoktui Tam Mama Vietnam South Sunga Limlak Thang Mama To Kisain Heutupa Samuelin Comment Pia Pethuel EBCC 10 Pethuel BCD Voice Gia Amin Vo Singing Competition Neilelu Tanchin Akim Zoin Pethuel BCD 10 Annual Day December 14 apat 16 sung azat na dingu to kisain heutu tele naw pangten na satakin panla to zelu hi saptuan ten le poimo ngai pi mama in van akule poimo tengjang saku hi hai hun sunga kidem na tom saide ku a naw pangte group lin ki hen hi to atia hi le Philippi Colossa Ephesus Galatia te hi in heutu te panlang na to Annual Day to ni changin anne khom dingu hin thutut kinga hi tu lai wa nak zuk lot jakin guitero ta hok tuite lamliana begui zambang in zamne noa hi hwai jakin garia tai tele hia paimi piten haksat nalian pi takwa ku hin thutut kinga hi khomi pite na ngai poimo ma in lampi bol hoina ding in na satakin panlau hi tu lain Vietnam South sunga heutupa Samuel Limlak thangma ma oma hei thu to kisai isu tamma ma in Vietnam South mi piten boy pi ma hi Hai limlak tia heutupa Samuel in mi tuam mineral le celebrity min thang tak ti to kila khomin hai lim tia avek sipin ama news ovek mo hi hai to kisai don na tamma ma a amana don na ke ka news ya khiloin amau khirap tu sang abut ja kwa lian zomai mai hiu chingen hi hai comment apyak pin vemi piten adikhya diklo chi bildo ma mau hi EBCC Pethuel BCD Department in Now Pangte Talent Zone Khyang na dingin Pethuel BCD Voice Kichi Apaisa October 22, 2017 ni in first round na panuhi Hela sangna Now Pang Zakhatville ki helwa round by tawzelina tu jang in mithum final stage adinga selekyatin omuhi grand finale a hile December 16 ni takin omdinga heihuna kidem ditia hile Malian Kim thangtan moile ni hoite hiu hi Philippi Group apan Malian Kim aha panale a group pite support na thupi takto Pethuel BCD Voice title nga theding in tam taktin ging tau hi hey grand finale huna tel ding in alunglut ko apeu khel theding in mon hoi taka pan thutut kinga hi tunita ka news pang the hai tenga hi entute teng na vekun omnam le mangpha